Leshe leshe ghi bidi, akütsülo tsa, Alhou shekhiqhe, niye pulhabuju Ampeu shikimtheni, niye pashe qhekeu lo kilemu taveni chemoe. Pano kiu shi tsükeno tipau lo ino pashe qheni. Ghimekhi pesü akemi kümtsü pelo hi chiluno amlo qhipeni. Ampeu ye kiu toi kije kela, igholono pikla tsülo. Ningu kümtsa paje sheni nolo. Ino Ampeu lau inikhu eno pano ikighini khochile tsü. Ikümsa kümtsü launo pano ikukhope ke. Ghimekhi akemi no palau jupuo eno amlo qilue. Panongu ye kilemu alo mchove mo nani. Akukuphu küha kemi no paku ighi eno pano khochile tsü. Shiluksa kümtsü launo pano panoqo khalue. Ampeu u kungumi no pagholu chekemi khe acheni. Eno akuighi pu launo panoqo khaphelu cheni. Ampeu ye kiu toi akivi keno olikhi nono julo. Khunono pa ijeluni keno pano lo kivi pue. Nongu pau timiqo, Ampeu sümsalo. Khunono pagholuni keno, panono avihupu shi akeu kümtsü aghive cheni. Abungshu ghi achuqu phumla no müzüthive cheni. Ikemu khunono Ampeu gholuni keno, thime kivi kiumu athokha shive chemoe. Ighilo, lothemi iküsamiqo, eno itsa inilo. Ampeu gihupeni keu ino nongu shikani ke. Khunono aküxü lo kughono shi xüni shi cheni kea. Noye axukushu eno alokivi luni shi cheni kesha. Tishi aye alhoksa eno akimki pini keu lono süchile luvelo. Alhoksa launo tsüghüvelo, eno akivi mlalo. Omlo kuchopu pesü alo ino keu pukaputsa phulo. Ampeu no ami kuchomi jukto acheni. Eno pa ghügha ini tsü cheni. Ikemu paye alhoksa kümlami mjochile cheni. Tighenguno panonguno thive kethiu ye, timi no pai panoqo kümsümave cheni. Ami kuchomi no Ampeu kucheni, eno pano ini tsü cheni. Panongu shiluksa lono pano, panoqo khapheluve cheni. Ampeu ye amlo ghujumi kupunukhoi ani. Lajupu pahave kemi pano khalu cheni. Timi kivimi ye shiluksa kutomo lono aghime shi cheni. Ikemu Ampeu no tipaqo kümtsü launo pa khaphelu cheni. Ampeu no pa saghi kümtsü pükhape puani. Pa saghi lakhi mu kubove moe. Alhoksa no kighikilami pithive nani. Ami kuchomi mithi chekemi ye kilekhive nani. Ampeu no pau timi khalu cheni. Khunoqo no pau sükusho kholo ighini keno kilekhive mo nani.